Ingeniso wethempela trend video phana ke enkundleni zokuxhumana yokudutshulwa kubulawe umngane omkhulu kaDonald Trump uCharlie Kirk. Bafowethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela banqale ngenibingelele. Kuyona ke imboso MTV City nje mase siqala ngane ke ni channel yake wenze kulungile. Uciphize subscribe nawo notification bell. Khona sithola zonke izindaba ke shishayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wenganiza wethempela ya trend video phana ke enkundleni zokuxhumana yokudutshulwa kubulawa komngane omkhulu kaDonald Trump uyena ko Charlie Kirk engaye ke umhla ka-10 ngoLwesithathu. Kanti ke wenganiza wethempela yana ke uCharlie Kirk udutshulwa njena ube semcimbini ke eArthur Valley University lapho na ke wadutshulwa ke esakhuluma ke nabantu ke ababehambele ke wona ke lo mcimbi. Andike wenganiza wethempela ke inkabe ke ukuyona ke emdubulile ke isihlunziwe njengoba ke yayigibele phela ke kwelinye lamabhilidi yabese yamsiza yabese isimvuthulula ngolodwa nje uhlavu wenganiza kwethu. Kanti ke bafowethu impela ke yona ke le video lena ke iyona ke engifakile yayo ke inkabi ke ehlonzwe njenganayo emshayile umngane kaTrump yabese ke isidla phansi. Kanti ke bafowethu impela ke abantu phana ke enkundleni zokuxhumana ke baveze ke izimvo zabo ke ezehlukene ngakho ke ukudutshulwa ke kubulawa umngane kaTrump njengoba ke bebethi ke vele ke umngane kaTrump ke ubengabafuni ke abantu abamnyama esikakhulukazi ke ama-Black American njengoba ke wathi ke yabona ke ama-Black ke afika lana ke America njenganabantu ke abazoba izigqila kodwa ke njengamanje na ke sebedla ke izimali zengane zabo noimali zabo. Bafowethu impela ke njalo ke mangaba ke wayiphethe umbhobho wayizolokhu ke efaka lona ke igama ke lo muntu emnyama ekhombisa ukuthi ke akamfuni kangakanani nokuyinto ke wenganiza ukuthi impela ke abantu ke abaningi bebonakala ngazuthi ke banakho ke ukuyijabulela. Hayi bafowethu asazi futhi ke asazi lokwa ngempela. Kanti ke wenganiza ukuthi impela ke sokhumbula ukuthi yena ke umngane kaDonald Trump yena ke uCharlie Kirk uyena ke owavala ke isikhwama ke ebesexhasa ke eNingizimu Afrika okuyimali ke ebibalelwa ke ku$500 million ebixhasa yona ke eNingizimu Afrika. Wathi cha impela ke ake sivalwe nangempela ke wenganiza ukuthi impela uDonald Trump ke besivala ke sona ke lesikhwama. Hayi ke wenganiza ukuthi impela thina ke simbozo MTV nje ake sihle ngobonda idibana yona ivideo elandelayo.